Las ni roha naung manjalo pasupasu i ma anak dohot boru ni huria i. Di las ni rohanta di bagasan tingki on, huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Pintapinta nami ma on tutu tu Amanta Debata. Sai anggiat ma namboru nami dipasupasu Tuhan, dilehon di namboru nami ganjang ni umur. Jala hapal ma angka parsaulian dohot angka parhorasan, jala sahat ma tu panggabean tu Gabe, Tulang. Asa dohonon nami ma songon nidok ni hata ni natuatua. Andor hadumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Pekpek saur matua ma namborungku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu, Tulang. Asa pinantik hujur ma inna di topi ni tapian. Tusi ma namborungku mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu, Tulang. Sahat-sahat di solu, toho ma i di Tigaras. Naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on. Sahat ma namborungku tu panggabean, sahat tu parhorasan. Amang pande nami, baen damang ma musik na hombar tusi. Langsung tong. Oh. Mangarade si mandok.